Yang kedua, baginda Rasulullah SAW atau hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah rasa ingin sentiasa mendapat pahala walaupun sudah banyak beramal, walaupun makam sudah tinggi, walaupun kedudukan sudah mulia dengan taat. Kemuliaan seseorang diukur dengan ketaatannya. Inna karamakum indallahi atqakum. Yang termulia di antara kamu adalah orang yang bertakwa, bukan orang yang berharta, bukan orang yang berkedudukan di mata masyarakat pada kedudukan tertentu, bukan karena keluarga, bukan karena keturunan. Inna karamakum indallahi atqakum. Yang termulia di antara kamu adalah orang yang bertakwa. Baginda Rasulullah adalah orang yang sangat bertakwa. Ama inni la atqakum. Saya ini adalah orang yang paling bertakwa di antara kamu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sudahlah berkedudukan sebagai nabi, rasul, ulul azmi, orang yang paling bertakwa, imam kepada seluruh para anbiya. Kunci surga beliau akan ketuk dulu untuk masuk ke dalamnya. Surga tertinggi beliau yang ada di situ. Walau itu semua yang diberi oleh Allah kepada beliau, tetap beliau beramal, tetap beliau bermujahadah, tetap beliau menambahkan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan qiyamul lailnya, dengan zikirnya. Termasuk dalam hal ini, kalau kamu berjalan kaki ingin mendapatkan pahala jihad dengan berjalan, saya juga mau pahala itu dengan berjalan, maka saya mau jalan juga. Jangan merasa cukup dengan amal yang kita lakukan. Alah, saya dah banyak dah. Faham dong? Di antara sebab orang itu malas beramal bila dia melihat pada amalnya sudah banyak. Faham dong? Sebagian orang ada kebiasaan baca wirid. Apa yang dibaca wirid? Oh, saya dah baca wirid Latif, kemudian wirid Syukran, kemudian wirid Imam Nawawi, kemudian Hizbul Bahar, kemudian Hizbul Nasr. Faham dong? Dah banyak dah. Tambahkanlah dengan hizib-hizib yang lainnya, wirid-wirid yang lainnya, salawat azimiyah misalnya. Tak payah, dah banyak dah. Bila dah merasa banyak dalam amal, dia akan malas untuk menambahkan amal. Faham tu? Oleh hadza baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermujahadah dalam beramal walaupun sudah banyak dia punya amal. Qala Sayyidina Imam Abdullah bin Husain bin Tahir mengatakan, ya Rabbi ma ma'na amal wa kasbuna kulluh zalal lakin lana fika amal tuhyil idhamar ramah. Ya Rabbi ma ma'na amal, wahai Tuhanku, saya tak banyak amal, walaupun amalnya setiap hari 10.000 la ilaha illallah, 10.000 salawat kepada Nabi, zikir ini 10.000, zikir itu 10.000, dah banyak amalnya. Tapi walaupun demikian masih mengatakan, ya Rabbi ma ma'ana amal, wahai Tuhanku, saya tak banyak amal, wa kasbuna kulluh zalal, apa yang saya amalkan semuanya adalah kecil, tak ada apa-apanya. Lakin lana fika amal, yang saya harapkan bukan amal saya tak bergantung kepada amal, walaupun sekian yang dilakukan tak ada apa-apanya amal itu. Yang saya harapkan adalah berharap kepada Allah Subhanahu wa taala untuk selamat. Lakin lana fika amal, yang saya punya harapan kepada engkau untuk selamatkan aku. Faham dong? Kalau Imam Syafi'i mengatakan, falamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi ja'altu ar-raja minni li'afwika sullama ta'adhamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana afwaka a'zama. Falamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi. Saat beliau sudah sakit, dan sakitnya itu hampir dengan sakit itu beliau meninggal dunia. Katanya,
jalan dah sempit. Yang saya miliki dalam perjalanan ini untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala adalah rasa berharap. Ja'altu raja minni li'afwika sullama. Saya hanya punya tangga harapan, ya Rabb. Untuk menuju kepada Engkau ini, nak jumpa dengan Engkau, saya punya, yang saya bawa hanya berharap rahmat. Walaupun dia Imam Syafi'i, alim, faqih, wara', banyak tulis buku, bukunya dimanfaatkan, muridnya ramai, tapi yang menjadi bekalan kepada beliau berjumpa dengan Allah adalah dengan berharap rahmatnya Allah Ta'ala. Tidak melihat banyak pada amalnya walaupun banyak, tidak melihat besar pada amalnya walaupun besar.